Sé ukum so Durga bíra koli bí dakkum sudung. Kalang dai nolu, sé ukum so bulu dakkum sudodém kapíyéji? Dolík potok, aipé kéno dupéda. Puyumoyo, sé ngo oying dongong dungai, sokkoki dona poto. Yamang, Puyumo lomdana donga moto. Ékímamílo Durga mopé kamílo, aimai. Aiyé kaki. Puyumo, sokki dolík potoka. Mípil ngok ayo sok aminém Mayarani émta. Ngok né sok aminém tu Koliti émta gaibong. Koliti bí tu Koli ém logai bong. Koliti bíla Maya bí mili bomílo, sé ukum sé ukum piyé bola imabo, imabo. Ngolu apin domapé moros doldun. Longo lotu do gangge kula apin donam dém katopé. Katon ngok donam sém. Okkonam yam donam, donam, donam. Élé, Longkesor ko ras bí, mélokon no opan panna dungai. Supak amme miram ram kangku. No omtomílo. Ngo opan kana. Okkom tom donam, donam, donam. Murkong koloko bomang kupam na mémang. Édémpina okko molla tango. Dopé, dopé, dopé. Ouwa, no édémoi mél dudagbon. Sékai kaodé oko ilayam murkong bomarakku, sékai kaodé oko ilayam mirem kang. No édém méngkolo sulai tiunémpé édé tani dé puli kabong. Édé murkong léngé méngkolo nok asin dé asin mabong. Ledubong nok asin dé. Kai mamo, so ukum sé tani dudan. Aropé. Bím ainé koin lula mabong, aimané koin lula mabong. Bím au omna tosu tailíngém, tosu manam daiyara. Ngok ao jomun ma, bulu dokebo, kai omma. Kado boye. Ai ko modém kasuto. Séjé magbo dé dungkang, kaso itoma. Ngo mollana murti bo. O, Kolti Buisol. Kai, ngo sirang gídung kuné. No aila dun? Noka? Aila dung. Odokké édé. Makkuna yamé damné. Édé, édé, 3-4 ghonta ikabo. Supakpé usu jur kohin jerra mada. Édémíng supak ngo lugel gíta koi. Ngolum okum ager sém geryapé émna asa sop gerdu peyang. Makkuna nom édé, topate mama nédé, ngokkap gígel ngok omé babém madun, pebokop, nom ngo. Ai tato, babu bíla, yayo bí, kapila omé élémpé agomém ludak, édílo siné, ainé agomko lupaman. Hei, makkuna nanga. No omé ager germoli belaman, asa sop gerdu nai. Ngo koyong ísíngém jerabo takson, ngo supak sin idu mana. Bebokop, no agom sadu je, he? Ngom noríksudun. No lagidun he? No bebokop no urat sala. Ngom no moríksudun. No. No sitok. He, ala. Babu, babu. Oma dami. No, no sitok. Ngom na gerto. Bebokop. Babo, babo, school fees bipanamé malang. Longkoman bikan. Supakké masokkumen. Odokké du lomna. Porai lamang dé. School gídung, fees ém biparu malang. Nokko lumun panam kamang dé. Émpé ngo makkuna nangko lala makkuna ludung. Bebokop. Ngo porai lamang dé. Ngo kinmang énam bulum. Lupénam kamanggom. Noluk agom lunam kínum talla. Lulíman tanin lupénampé idunana. Nokko lupénam kamang dé. Murko malen énampé. Kai tata. Oma aiyop gílangka. Owa. Ngokké sin amik dardak bomal. Édém bulum lumapé samun sam dutok. Émdaggom, nangka iglo dumílo, sémpé ambín típadak. Élo, élo, anyipaga, letinéla moputa. Kadakbon, yaya. Nok yayolé, némang, milbong opak. Kai, sampé kokoi pétpong kaboi. Odokké atai, sokku didingko okol dungkan no? Luyobongko ataya, béré atai Lutesor bí, MA ko layé émna. Koné ako kangkapdan gel guri guri yalla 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 yatpíddan gel maimíng gíbodanna gítakku. Kintu ataya, konéng éradé dé. Aipakpé murkong kané éralok konéngko. Ataya, édémpinak pamílo ngoi mén manggamodun. Okolai payéné? Aisa atai no bulu édílo hinna aina agom kul nangko kamabon. Bal ayon érangém ummang rompak lígel gídokun kangkítoka. Bebekuf! Ngo kai mai sain bu kai mai. Ngo adito berbam nama dém bídan olop kiyé. Ngoin mangkédu malang ngo kai. Hei atai. Hei atai. Ngo rulík manggom sékai bí tu rulík yatu. Émpinak gomsin atai bolok kéna iné rabulam no rulíkpé lagi mangada. Atai, mirém namang gomsin mati. Oto paksa jomut bí mirém sayeku. Bale makpan pannam malam lalang o. Bale, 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 jengang kabong. Sé jomut bí jengang kabong. Atai bong. Sékar bulum yamna anyik langgela mépol dunam kangkítang né. Séko bí édémpinak agom ludang né. Néng anyi agomko laimílo jen mépol dumang émna sék ludang né. Saib Ali Khan bína. Amrita Singh mapak dangge kula. Kareena Kapoor malatak. Anil Kapoor ké bottén kai Boney Kapoor. Né édém mapak gela bale Sri Devi lal dung. Sék ludang édémpé MA lana mépomang émna. Bebekuf! Nonyi anyém tu agomém lubanai lamang, pasi kampé ugirasin nonyi anyé édílosin. Agomém tatkinmang, gotike loi. Mírkodém larak do lapo. Supak bikunam dém sol kinman. Bikuna nair do konamé. No tu mírkodém bidoku émnam dém kinmangai bong. Kindang. Édílopé no bilang kumaye je, odolopé rokom rokompé gílang gokumílém pétbína dulang no. Mensurungé, mensurung agerém gerra dudang. O, igo bí. Sobu pai gídungai yegga. Ngo murkong bika ko gídungai. O, aidak. Moni molop gato yegga. Aiye. Kadakbon. Élé, igo bulu mírkongém bingap tokubon. No, silopé mírkongém bidoku émna kintomang. Mensurungé, mensurung agerém gerra duyok dei. Sob lomto. Aru, longédém lékongko apiném biyé. Agerém dan mamalangka. O, kaiba agerop gídakbon. Ngo mélo agom apirko tatbekto, no tatbekto bone? Oko agom lukito? Élé kai Prakash ké né ngolok babu dé. Kai Prakash mé murko 1 lakh ko bita malang. Tattungu sinje. Amiké tupté, ngoluk kopanné tupté. Amiké mirém nommém lala, murkongom né biyén, konam démé biyé, ngo opanném lala, okkomsin pamabo. Bebekuf la agom lulenyo gowa, ngo tukko gídakbong. Ngosin kapéi murkong kan omak pamílo lamom nyowa. Kaiya pamílo no aropé lain? Pamílo ako layo kutu. Awa ngo tébom lulota, mirém nomak kabilang komna. Aida gowa. Ngo la bebekuf nélém ngo. Kapéi yébosong ngo tukkusé. Ngok bírmédém kalík sudubo. Kalík sudang mílo aidak bora. Mago kalík sudak. Oh, igo. No tu ngok bírmédém kalík sudak bora i. Inam nonam ko ipoyéna. Kai. Ani pénam kamang. Gíto, gíto. Aiye. Bebekuf! No, ngosin ma. Mollota. Bebekuf no orot! Sim nam! Gaga kusupok! Bebekuf! Kaiya kai mílo kai. Émpigela no aglíng sapoyo. Kai. Mamo, ajjoko kerra sopoto. Owé, ngo morong olo ajjoko soman pongkapé. Aiyé, aiyé, sa. Mamu. Médírpé lagimang. Kabiyo. Mamu, aso, asopé. Asopé kélato mamu. Kapékan supakpé gílento baje? Édé idin anyilé? Okolan! Jam lagimang! Room arangol bí anyidé, si bebéng kamun sup lage. O bílang bírmé sé, mikcém gel dubi lage, ei? Ha! Ampo! Kai, no kamu anam pemélangkan. Kam mangkan mai! Ngoga kasutok! Room arangol no anyé kabil duji! Otok kuduk ma danga mula, opak pak tukkudé. Sala. Hé? Mamo danné, room arangol nanga dai. Sala, bebekop. Ouwa, nong mittík gap gela, aro agom nang luka. Okko lupanam dun. Aro da aro bona. Aro agom dun lutonam. Dusre do pasun pakam nampé, jele madun nai. Animan. Aro mang, aro mang, aro mang, na jal ludak tu tatma bodo. No anan na. Mangode, émpi gel. Ngok agom apirko tatpoto. Odokké tatgam namna iyé. Ami agom gokki ukum bomna dopam na mayo. Sé ané sé nom aro agom lubima. Sé ané sé agom tatla no ukum bomna domílo lédupé jela jela kapai. Ami mamo. Sé ukum sé nom mépol lupam na mayo. Sé ukum sé nom mépol dulama. Thui. Okum mélo domai mérakson. Anné. Kaiyé. Bírmé. Hei, bengkon nanga. Ala minbot gídak tu, gímin kak. Salat, nambo. Mapotok, mapotok, mapotok. Hei, nokké so luta min pana agom kamang. Belan né yaméngé.